grand showroom pour la distribution des compléments alimentaires في تونس pour les sportifs. هذه أول مرة في تونس نحلوا ان شوروم بالحجم هذايا avec une star internationale اللي هو بيتر مورنر مستر يونيفيرس برشا مرات. Il a fait depuis une carrière depuis 2009 jusqu'à 2016, il a eu tous les titres mondiaux. بيتر مورنر جاي أول مرة في تونس. Les marques اللي عندنا c'est des marques جايبينهم احنا en exclusivité. احنا on a commencé, on a créé la société en 2012. Avec des petites boutiques, mais maintenant on va essayer de faire un modèle qui est un peu un modèle américain. Il y a une grande showroom, ici le client il trouve toutes les sortes. On essaie d'importer toutes les sortes de produits avec les meilleures marques mondiales. Kima Universal Nutrition, on a Superior 14, on a Reflex Tunis, on a Tesla aussi. Les complémentaires d'alcool, ils sont légalement importés. On a aussi une partie pour le clothing. On va ramener des vêtements spécialement pour les sportifs. Les sportifs, les gens qui font du sport et les sportifs de haut niveau. Et le sport a des complémentaires ou les sportifs ont les besoins. On essaie de prendre soin de lui au niveau nutritionnel. Donc le sportif يجي بحالنا ولا اي انسان يعمل سبور يلقى احاطه من ناحيه كيفاش ياكل كيفاش يترينا شنو لي كومبليمون اللي يستعملهم. Les compléments ils n'ont pas d'effet secondaire, c'est des compléments naturels, ils ne sont pas dopants. Les marques اللي نجيبوهم c'est des marques موجودين في العالم الكل. On importe من امريكا نجيبو من المانيا فرنسا هنغاريا هولندا. Les produits, on a toutes sortes de produits. Il y a une récupération, il y a un développement musculaire, il y a les rétentions d'eau, il y a une performance de l'insane. أي إنسان عنده des besoins معينين كي يبدأ يعمل في السبور. Donc لازم ياكل ماكلة نظيفة، ياكل plusieurs repas في النهار et en même temps il a besoin de compléter sa nutrition avec des compléments nutritionnels. الحاجة اللي صايرة في تونس c'est que العباد اللي أي إنسان يقيد في السال سبور ينسى اللي أهم حاجة هي الماكلة. قبل ما تدخل ترينا في السال سبور لازم تنظم روحك. Tu fais un plan diététique لروحك، تعمل un régime alimentaire، تاخذ les complémentaires، تعرف l'objectif نتاعك، بعد تدخل تعمل السبور. اللي يعمل السبور من غير كومبليمون من غير نوتريسيون il n'y aura pas de résultat au niveau du corps. Les performances يمكن يتحسنوا ولا العبد يحس روحه اقوى من نيفو الكور ما يتحسنش. الناس كيما بيتر مورنر كيما بليزيور ستار في البودي بيلدينغ وصلوا علاش؟ على خاطر ينظموا روحهم برشا في الماكله. السيد هذا ما ياكلش نابورت كوا، النظم في ماكلته، عنده دي فاز نتاع بريز دو ماس، عنده دي فاز نتاع تشهير، يبدا اون كومبيتيسيون، يبدا ان ريجيم تري ستريكت، عنده دي كومبليمون معينين يستعملهم. لي كومبليمون نتاعو يتبدلوا بالفاز اللي هو فيها. سي با فير اون كومبيتيسيون باش نلقاو بدلوا بشيء اكثر من هكا، سي با فير اون بريز دو ماس باش نلقاو اسمن. دونك c'est un professionnel يخلص على بدنه، خاطر في يسونترين ياكل معناها خدمته هي انه يسونترين وياكل ويقدم روحه في لي كومبيتيسيون، يربح دي كومبيتيسيون كبار. ينجموا توانسه يوصلوا يدخلوا دي كومبيتيسيون برا فيهم $100 وفما دي كومبيتيسيون يوصلوا $500. اللي احنا مالوغوزمون مانيش لاهيين في السيكتور نتاع البودي بيلدينغ نتاع النوتريسيون سبورتيف. On donne pas d'importance sur ça, mais برا ils donnent beaucoup d'importance, surtout les Américains, les Hongrois, les Français. في العرب فما كان les Égyptiens عندهم le niveau il est développé, ils ont créé des champions mondiaux. فما les Libanais, les Algériens. Mais Tunis on est beaucoup en retard niveau nutrition. نلقاو صعوبات cet été باش ندخلوا les compléments باش نجيبوهم باش نجموا les taxations elle est super élevée. Donc انا j'ai fait المبادرة اني نكبر et j'investis dans ce domaine. فماش ما نجموا نخرجوا حتى احنا دي شامبيون، نخرجوا عباد اللي كيما هكا نجموا يطلعوا ينجموا يلعبوا سور بوديوم باسم معناها كتوانسه وينجموا يقدموا يحسنوا في
لو دومين اللي هو الفتنس